Kumwishyura. Wowe ntureke gukora like, comment na share na subscribe. Ibyo byose bize kuba ari iby'iwacu kugira ngo tubashe kubandanya teza imbere. Karibu mu kiganiro cyacu. Amakuru, Jean Claude? Amakuru ni meza, sawa nawe? Ego, turashima. Jean Claude, ubu twateguye ko tuganirira ku bijyanye n'ibi by'abanyeshuri bakoze, bamaze guheza gukora exeta ku ndero berekanye ngaha mu Burundi. Si ibintu twahora tumenyereye. Wowe ubivuga ku iki? Jewe icyo nabivuga ko mbona yuko amazi yarenga inkombe muri make mu gihugu cy'Uburundi, bivanye n'ibintu umuntu yarabona muri iyi minsi tutari bwigere tubona. Ego, Jean Claude, uvuze amazi yarenze inkombe ngaha mu Burundi. Ku byo turiko turabona, wowe uwimviriye canke uravye, bibaza ko bajya abanyeshuri babitewe n'iki kugeza yako bitaburira ko ivyo bari bambaye? Ahanini jico nibaza bo coba carabitumye bagira ibintu nka bijya, ni ukuvuga je mbona yuko icya mbere ni ibihe byabahenze turimo. Ibihe turimo nibyo byoba byarabahenze, birabacanga mu mitwe. Bagomba, kuko uravye urungano rw'ubu rwinshi rwiruka mu bintu vyo kwerekana yuko ari abantu b'abasitari bagezweho, bagakora ibintu bitajanye n'imico y'Ikirundi. Hama ikindi naco nibaza gatoyi, mugabo sindisiri ko arico bibaza yuko mu coba cabitumye, ni kubera ubu indero yo kw'ishuri y'abanyeshuri bari bayigarukiye vraiment. Kubangira ari nk'agashavu baba bari bafise, kubera baba baswa n'abantu bari babanywe muri bimwe bimwe baba bariko barerekana. Ego, Jean Claude, uvuze ko hoba ari indero, ka indero y'Uburundi ariyo byabaye nyinshi. Rero uko babaye ku ishuri cyangwa uko babandanya by'ishuri, babona ko imengo barabanywe cyane. Rero hari akaryo kabo ko kubona ko imenga bararekura, bacabishyira mu munezero ututesha urubwatsi bw'Abarundi, utwerekana ko atandaro dufise mu Burundi. Mbe wibaza yuko koko bigiye kwerekana iki, cyangwa ko byerekanye iki kuri twebwe bene wacu bariko baraza inyuma, cyangwa ku rungano ruriko ruraruka? Urungano ruriko ruraruka, novuga yuko bahaye bagwereka indero mbi muri rusange. Ni indero mbi kubera ibintu berekanye ntabwo ari byiza ku mwana w'umukobwa. Kanatsinda nta umwana w'umukobwa mu gihugu cy'Uburundi yarakwiye kwerekana indero nk'iyo berekanye, kubera bivanye n'uko ku ishuri bariko barerekana. Ni kuvuga dufashe nk'umushikiranganji w'indero, yariko arerekana agarukana akanovera mu ndero y'Ikirundi, mu ndero y'abanyeshuri, yariko aravyerekana. Mugabo bobo niho mvuga babonye yuko umenga ahaye abugarana, baba babonye ibihe tugezemo, bo babona yuko ahaye abugarana. Mugabo nabo ntibabona ati icyo duhaye twerekana, duhaye twerekana mu bahaye baza, ahubwo baza ari umuriro usumba twebwe. Eko Jean Claude, wowe urazi cyangwa ugakurikirana, ukaba hafi n'ikiganiro canke na leta, umuntu yoguha iminota 3 ati gira cyo uvuze kuri aba banyeshuri, n'ikihe kintu gikuru wowe wovuga nk'impanuro ku banyeshuri no ku rungano ruriko ruraruka? Ku banyeshuri, impanuro nubaha no ku rungano ruriko ruraruka canke abari inyuma yabo, je novuga ati nibajijuke, barabe aho tugeze. Ntibarabe aho tugeze mu bintu bidafise akamaro muri kazoza kabo, ahubwo bajijuke, barabe ubuzima tugezemo ukuntu bugoye, biruke n'ibizobafasha muri kazoza, bareke kwirukana ivyo bintu bataco. Kubera nk'ivyo vyo gutabura impuzu, nta mafaranga baronse, nta n'uwo kuvuga ngo hari ikintu na kimwe bizobafasha muri kazoza, atari uguhumisha abandi bagende mu bintu bitazogira akamaro. Nibahumuke, bajijuke. Hanyuma ku bijanye n'abavyeyi, umuntu ntiyogenda atabahanuye. Nibafashe leta, ko leta yari yahagurutse igahagurukira indero y'Ikirundi, nibafashe leta nabone babishiremo.